Matthew bung 3 chang 1 na pat chang 12 chan. Athupi: John Baptist lhangsap thusei. Chulai chun John Baptist ahungin, "Nalunghei un, vangam anaitai," tin Judea gam gamthip a thu alhangsam den ahi. Isaiah themgaovin, "Gamthip a khosam o khat in, Pakai lamlen semthoh san koi un, alampi sem jing un," tin asei e, tia asei chu ama hi ahi. John chu apon a sangong saomul ahin, akonga savun konggah akigah in ahi. Chule a-an neh ma chu khao le gamkhoiju ahi. Chuphat in Jerusalem le Judea gam jousea mi, chule Jordan vel gamkol sung jousea mi ahenga ache cheuvin achonsetnau cheh aphongun, Jordan lui dunga chun ama khut a baptize achang tauvin ahi. Ahin Pharisee ho le Sadducee ho mi tamtah ama khut a baptize chang dinga ahung u amun ajah uva, "Vo gul seson ho, khonunga lunghanna hung dinga kona jamna ding lungthim koi ham napeuva? Hijeh chun lunghei toh kilomin gadoh un, chule nalah uva, Abraham kapului u aum nai tin ngaito hih un. Ijeh inem itile, tahbeh a kaseipeh nahiuve, hiche song hoa kona hi Pathen in Abraham chate sodohsah thei ahi. Chule tu jengin jong thingbul tina hicha kikoi ahitai. Chutia chu thingphung aga phalou chengse chu kiphuh lhua meiya kiseplut ji ahi. Lungheina dinga keiman tuiya baptize kachansah bou ahi. Amavang kanunga hungpa keima sanga chungnung jo ahi. Keima akeng choi dinga jong kilom kahipoi. Amatah chun nangho Lhagao Theng le meiya baptize nachansah dingu ahi. Aman akhut a godal achoi e. Aman aphol jak nimsel intin, achangpang sunga khum intin, asi vang chu mei mit theilouva agovam ding ahi," ati.